Horas ma di hita saluhutna angka dongan saporseaon di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, mauliate situtu hupasahat rohanami tu Ho, di sude asi dohot holong ni roham, na mandongani hami sahat tu partingkian on. Nuaeng Tuhan, naeng tangihononnami ma hatami, marsaringar ma i di tongatonga ni ngolunami, sesa ma dosa pangalaosionnami holan mangasahon Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on i ma na tarsurat di buku Psalmen bindu 66, ayat 1 sahat tu ayat 9, songon on ma didok disi. Ende sian si David, marolopolop tu Debata ma ale sandok tano on. Endehon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu pujipujianna. Dok hamu ma mandok Debata, tung na songkal do angka pambahenanmu, binahen ni hinatimbul ni gogom ingkon marsomba tu Ho angka musum. Ingkon liat portibi on tahe marsomba tu Ho sogot, jala mangendehon Ho, mangendehon goarmu. Ro be ma hamu marnida angka pambahenan ni Debata. Tung na songkal do pangarajaionna di manisia. Nunga dipauba Ibana laut i gabe mahiang. Mardalan pat do nasida manaripari batang aek i, marlas ni roha do hita uju i mida Ibana. Matua Ibana mangarajai marhitehite hagogoonna i. Sai mangaranapi matana tu angka bangso, asa unang dipaginjang angka panggunturi dirina. Puji ma Debatanami, hamu ale angka bangso, jala patubegehon hamu ma soara pujipujianna. Ibana mambahen hosanta mangolu, jala ndang diloas tokta tarsulandit. Olat ni i do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, jouhon saluhut manisia mangendehon Debata jala marnida angka pambahenanna i. Angka dongan saporseaon di bagasan Jesus Kristus Tuhanta i, molo sai tarimangrimangi do pambahenan ni Debata di angka tingki naung salpu sahat tu tingki on, tung mansai godang do dibahen Debata tu hita ragam ni angka pasupasu di tongatonga ni ngolunta. Sian sietehetehonta sahat tu na magodang hita diparmudumudu Ibana do. Dipadao do hita sian parmaraan siganup ari. Dipargogoi do hita maralohon sahit, jala dipamalum do sahitta. Di angka na ringkot di ngolu siganup ari disarihon Debata do hita. Dipalua Tuhan i do hita sian uhum ala dosanta. Diondihon do hita mangalo sibolis, asa unang dirajai dirinta. Jala diparbisuhi Debata do hita di ganup angka ulaonta siganup ari. Dohot di angka na asing, mansai songkal do pambahenan ni Debata di tongatonga ni ngolunta. Angka dongan saporseaon na marhadomuan tu pambahenan ni Debata, tabereng ma di bagasan turpuk on, jala aha do na naeng sosohononna tu hita saluhutna. Molo bindu 66 on i ma ende sian si David. Na parjolo marolopolop jala mangendehon hamuliaon tu Debata. I ma di ayat 1 sahat tu ayat 4 i. Dihara manang dijouhon si David do asa sude jolma laho mamuji Debata. Sandok tano on, angka na mian di bagasna, nasa na boi mamuji Debata dipuji ma Debata. Marolopolop ma tu Ibana. Ai na burju do Ibana tu angka na tinompana i, dohot tu sude bangso. Diendehon ma hamuliaon ni goarna, ai marmulia do Ibana. Ai ulaon ni nasa jolma do mamuji Debata. I do na dihirim ni parpsalmen on dison, asa sian saluhut bangso di portibi on pasangaphon Debata, asa unang holan sian tano Israel sajo. Alai molo mamuji Debata, ingkon di bagasan roha na bulus. Jala tadok ma sian nasa rohanta tu Debata, tung na songkal do angka pambahenanmu, binahen ni hinatimbul ni gogom ingkon marsomba tu Ho angka musum. Huaso manang hinatimbul ni gogo ni Debata mambahen Ibana patut dapotan pujipujian, jala laos i ma mambahen angka musuna gabe dohot marsomba tu Ibana. Angka pambahenan ni Debata, hinatimbul ni gogona patuduhon tu angka musuna, na mangalo ibana na adong di tongatonga ni bangso Israel, di humaliangna dohot di sandok portibi on, paboa na Jahowa do sisombaon. Jala dipabotohon si David do di endena i taringot tu ari sogot. I ma di ayat 4, ingkon liat portibi on tahe marsomba tu Ho sogot. Jala mangendehon Ho, mangendehon goarmu. Patuduhon di sada tingki haduan, dongan dohot musu ni Jahowa, tungki ro tu Debata, rap marende mamuji Ibana. Dohot saluhutna angka bangso, na so manomba Ibana, sombaonna ma Tuhan Jahowa. Na paduahon, dihara saluhut jolma mamereng pambahenan ni Debata. I ma di ayat 5 sahat tu ayat 7 i. Tung na songkal do pangarajaion ni Tuhanta i di hita saluhutna manisia. Hata songkal di bagasan hata Indonesiana i ma dahsyat. Dia ma hataridaan hasongkalon ni pambahenan dohot pangarajaion ni Tuhan i tu jolma i? I ma di ayat 6 sahat tu ayat 7 i. Nunga dipauba Ibana laut i gabe mahiang, mardalan pat do nasida manaripari batang aek i. Marlas ni roha do hita uju i mida Ibana. Matua Ibana mangarajai marhitehite hagogoonna i, sai mangaranapi matana tu angka bangso, asa unang dipaginjang angka panggunturi dirina. Di hita saluhutna di ayat on, di ende ni si David on, ditaringoti ibana do na masa uju i. I ma na dipauba Debata laut gabe mahiang. Jala dihara si David do bangso Israel asa marningot di angka pambahenan ni Debata di pardalanan ni bangso i. Di bagasan halongangan Tuhan Debata paluahon nasida sian pangaleleon ni bangso Misir, sian raja Parao, dohot sian angka naposona. Nunga tung mansai talpe bangso Israel i tu hamatean hatiha i. Ai lam jumonok raja Parao i tu nasida di pangaleleon i, gabe mabiar situtu nasida di sisik ni Laut Rara i, ndang diboto nasida be manang tu dia laho. Ai nunga sungkot langkalangka ni nasida, sungkot tu jolo, sungkot tu pudi, sungkot tu siamun, sungkot tu hambirang. Ai mansai ngeri hian do na masa i, pola didok nasida tu si Musa, dibaen na so adong tanoman di Misir huroha, umbaen ditogihon ho hami laho mate di halongonan on? Paboa naung habis pikir nama nasida di sisik ni Laut Rara i, sampe mangangguhi nasida tu Jahowa dibahen na masa i. Alai aha ma na masa dungkon ni i? Didok Debata tu si Musa, hindat ma tungkotmi, jala patoltol tanganmu tu atas laut, jala patolak, asa dibolus halak Israel tongatonga ni laut i, mardalan di na mahiang. Dipatupa Debata songon i, na so hea tubu di pingkiran ni jolma. On ma na nidok ni si David songkalna i pambahenan ni Debata maradophon jolma i. Ibana do mangarajai saluhutna marhitehite hagogoonna i ro di salelenglelengna. Ndang malua sian simalolongna angka bangso, sai mangaranapi do matana dompak nasida. Na mandok tu hita, diparrohahon Debata do saluhut angka bangso na tinompana i. Angka ise nasida na olo mamuji pasangaphon Debata, dibereng Ibana do i. Jala na nidok ni si David asa saluhut angka bangso dohot angka panggunturi manang pemberontak-pemberontak asa unang dipaginjang be dirina marhite na binerengna songkal ni pambahenan ni Debata ni Israel i. Na patoluhon, manogihon bangso Israel dohot angka bangso na asing asa mamuji Jahowa. Boi tabereng di ayat 8 sahat tu ayat 9 i. Angka dongan saporseaon, ndang dipasombu Debata bangso Israel mago dibahen angka musu. Dibahen i parpsalmen manang si David manogihon bangso i asa pasahathon pujipujian tu Debata di bagasan olopolop. Jala saluhut manisia dohot angka bangso pe ditogihon do asa mamuji habalgaon ni Debata dohot hasongkalon ni pambahenanna tu saluhut na tinompana i. Ai didok di ayat 8 i, puji ma Debatanami hamu ale angka bangso, jadi jouhon nasida asa patubegehon soara pujipujian tu Debata. Jala dipabotohon si David do paboa Debata do mambaen hosa ni bangso Israel mangolu dohot angka bangso na asing. Jala ndang diloas tok ni bangso Israel i tarsulandit, dipalua do nasida sian ragam ni parmaraan. Jala angka na masa di ngolu ni bangso i dohot di ngolu ni si David, naung dipatupa Debata tu nasida, dibaen si David do i patupahon roha na hiras laho mangendehon goar ni Debata. Hata ni Tuhan on mansosohon hita asa marningot di angka pambahenan ni Debata di ngolunta be. Antong di hita saluhutna beta ma sai mangingot-ingot pambahenan ni Debata, asa laos i dalanta tongtong mangendehon sangap di goarna. Marolopolop jala mangendehon hamuliaon ma hita tu Debata. Tajouhon ma saluhut jolma mamereng pambahenan ni Debata. Jala tatogihon ma angka bangso na asing, asa parsidohot mamuji Jahowa. Ai ngolu ni halak Kristen i ma ngolu na marende do. Mamuji jala mangendehon denggan basa ni Debata, ia pamujion i ndada holan di hata alai ingkon sian na saroha do. Jala molo mamuji Debata dipatuduhon i do hadomuonta dohot Ibana. Alani tangkas do dipaingot asa saluhut manisia i mangendehon goar ni Debata. Alai ndada holan asal marende, markoor, mamuji Debata, alai ingkon do di bagasan parsitutuon dohot paubahon roha. Marsangap ma Debata, sai taendehon ma goarna, tadok ma mauliate tu adopanna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate hupasahat rohanami tu Ho, di sude asi dohot holong ni roham. Nunga be tangkas hutangihon hami hatam. Asi ma roham, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu hatami. Sesa angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.